Ingkon ho do donganku matua. Ingkon ho do donganku maduma. Pangidoanku tu ho nang tu haku di tangiangku. Dung aha pe na ro tu ahu hasian, ia ma gabe nang so gabe pe. Masuk ma hamu raja nami, di hamu parmusik nami. Baen hamu gondang panamunamuon i. Mauliate ma di Tuhanta. Di hamu parajaonnami, di ari na uli, di ari na denggan, dison ro do hami pamoruonmuna, Sihotang Sigodang Ulu, Si Raja Oloan. Songon na naeng pasahathon hamu, pasahathon tudu-tudu sipanganon, tudu-tudu na tabo, tudu na uli ma on. Rajanami, molo tung songon on pe na boi pasahatonnami pasangaphon hamu, las ma rohamuna. Songon hata ni natuatua ma pasahatonnami, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi pasahatonnami sadari on, na naeng pasangaphon hamu, las ma rohamuna, rajanami. I ma tutu. Raja Mardiaman, mamboan dengke simudurudur, dengke sahat, anggiat ma mudurudur hita tu joloan ni ari on, sahat sude na uli na denggan, sahat tu parhorasan panggabean, hita saluhutna, pargogoi ma pargogoi Sihotang Raja Oloan. Asa hata ni natuatua ma inna, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna, otik so sadia na pasahat nami, sai godang ma pinasuna. I ma tutu. Jalang ma jalang, marjalang ma jalang. Jalang ma jalang. Salaman, salaman. Oke. Bahwa bahwasanya kita akan menyantap makan siang yang telah disediakan oleh saudara kami. Sebaiknya kita mari bersatu dalam doa menurut ajaran dan kepercayaan kita masing-masing, dan doa ini akan saya pimpin secara iman Katolik. Marilah berdoa. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Ya Bapa Surgawi, Tuhan yang Maha Baik dan Maha Murah, pada saat ini kami bersyukur atas kasih-Mu yang selalu menyertai hidup kami, sehingga hari ini kami dapat melaksanakan acara pemberkatan perkawinan anak dan menantu kami, Aloysius Oka Palma Sihotang dengan Naomi boru Pandiangan. Dan juga karena penyertaan kasih-Mu, Tuhan, saat ini kami dapat berkumpul di tempat ini untuk melanjutkan rangkaian acara adat istiadat kami sebagai masyarakat Batak seperti yang telah diwariskan oleh para leluhur kami. Berkatilah acara kami ini dari awal sampai dengan akhirnya nanti, agar acara ini bermanfaat dan membawa kebahagiaan bagi kami semua demi kemuliaan nama Tuhan yang Maha Kudus. Pada saat ini, Bapa, kami juga bersyukur dan berterima kasih kepada-Mu, di mana hari ini Engkau menganugerahkan kasih-Mu berupa makanan dan minuman yang telah tersedia di tempat ini sebagai tanda kemurahan dan penyelenggaraan-Mu kepada kami. Berkatilah makanan dan minuman ini agar menjadi sumber kekuatan dan sumber kesehatan bagi tubuh kami. Berkatilah saudara-saudara kami yang telah menyediakannya, dan berkatilah pula kami semua yang kini berkumpul di tempat ini untuk makan bersama selama hidup kami, agar kami layak menerima berkat kasih-Mu dan layak menjadi anak-anak-Mu. Inilah doa syukur dan permohonan kami, ya Bapa, yang kami sampaikan kepada-Mu demi Kristus Tuhan dan pengantara kami yang hidup dan berkuasa kini dan sepanjang segala masa. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Kalau seorang mengundang engkau ke pesta perkawinan, janganlah duduk di tempat kehormatan, sebab mungkin orang itu telah mengundang seorang yang lebih terhormat daripadamu, supaya orang itu yang mengundang engkau dan dia jangan datang dan berkata kepadamu, 'Berilah tempat ini kepada orang itu.' Lalu engkau dengan malu harus pergi duduk di tempat yang paling rendah. Tetapi apabila engkau diundang, pergilah duduk di tempat yang paling rendah. Mungkin tuan rumah akan datang dan berkata kepadamu, 'Sahabat, silakan duduk di tempat.' Dan dengan demikian engkau akan menerima hormat depan mata semua tamu yang lain." Songon i ma sahat ni hata ni Tuhanta. Nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Tuhan Allah Bapa yang Maha Kasih, terima kasih Tuhan atas hari yang istimewa yang boleh kami rasakan pada hari ini. Terlebih secara khusus pada hari ini, Engkau telah menyatukan saudara kami Aloysius Oka Palma Sihotang dan Naomi boru Pandiangan, yang hari ini Tuhan telah Engkau satukan menjadi keluarga baru. Kebahagiaan mereka dengan keturunan di tengah-tengah mereka. Tuhan, sebagai ungkapan syukur atas keluarga besar Sihotang dan juga Pandiangan, hari ini telah mempersiapkan bagi kami makanan minuman yang sudah kami nikmati. Kami percaya makanan minuman yang Kau berkati ini membawa sukacita, kesehatan, dan juga kebahagiaan bagi kami semua yang menikmatinya. Setelah ini, Tuhan, kami hendak melanjutkan dengan acara adat Batak. Kami mohon tetaplah tinggal di tempat ini, Tuhan. Bimbinglah kedua raja parhata, agar mereka dapat memandu acara adat ini dengan baik, sehingga dapat berjalan dengan baik dari awal hingga akhirnya nanti, dan dapat membawa kesan mendalam bagi kedua keluarga besar, sehingga akan menambah sukacita mereka. Terima kasih, Tuhan Yesus. Inilah, Tuhan, doa kami, inilah, Tuhan, pengharapan kami kepada-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Asa tanging tauduti ma nian. Songon pangidoan nami, amangboru, tauduti ma ulaonta. Gabe jala horas ma raja nami. Ala mangido pangurupion ma hami raja nami. Sian hami na mardongan tubu, suang songon i nang boru nami, dohot angka na mangkaholongi hami. Yo! Mauliate. Luar biasa. Si Raja Oloan on. Hotang. Sudah musuh. Check it out. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Yo. Digoyang. I do. Hidup boru Pandiangan. Walau ragu melangkah, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, pariban dari kota Jakarta. Aku sangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Kuharap kau masih sendiri, untuk kujadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengar kudendangkan lagu ini. Kuharap suatu saat nanti cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, suara hati, tanda cinta suciku ini. Sineger-neger. Iya, bukan apa. Ai ma tongon. Ho do inang ni gellengku di pusuk-pusukki. Ndang bahenonku ho sai tangis. Holan sasada ho, holan sasada ho. Muba nama an, muba nama an, inang ni gellengku. Ndang olo be an, ndang olo be an na marleha-leha i. Iyo. Masih bersama kami, Palito Group. Aye. Rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Ya. Aku sangat rindu pada dirimu. Aye. Sudah lama aku tiada bertemu. Rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Yes. Cinta kasihku padamu, sungguh tiada duanya di dalam dunia. I do. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena ku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Real Madrid. Sapele, sapele, siriaria, tu poco, amani malotong, na bibi na malam, takku gaul na tata, anggikku metek-etek, ibotongku martata, talu amar judi, talu saketek, ise pataluhon, si Ganjang Miseng. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Ai, ma tongon. Pernah aku melihat musik di Taman Ria, iramanya Melayu, duhai sedap sekali. Iramanya Melayu, duhai sedap sekali. Sulingnya suling bambu, gendangnya kulit lembu. Dangdut suara dendang, rasa ingin berdendang. Dangdut suara dendang, rasa ingin berdendang. Terajana, terajana, ini lagunya, lagu India. Sian bagas joro ni Tuhanta, sai anggiat ma antong gabe sada keluarga na berbahagia hamuna, tibu dapotan anak dohot boru. Jadi songon hata ni situatua ma dohonon nami, dangka ni arirang na peak di tonga ni onan, badanmu ma na so jadi sirang, tondimuna ma masigomgoman. Tubu ma tambinsu di bona ni pinasa, sai tubu ma di hamu anak na bisuk, dohot boru na uli basa. Sahat-sahat ni solu, sai sahat ma tu bontean. Sai leleng ma hita mangolu, panggabean tu parhorasan. Amang parmusik nami, ala naeng pasahathon tumpak ma hami, baen hamu ma jo lagu Arbab. Pamujionku di Debataku, o ndang tama hasonongku denggan basana pangoluan. Pujionku dohot Arbab mambahen sangap di Tuhan i. Haleluya, pujionku Tuhan, pasangaponku goarna i. Tung saluhut angka uninguningan naeng pakeonku baen pujian na uli. O pakeonku ma sarune rap dohot ogung mardongan odap. O rap dohot parhinaloan endehononku Tuhanta i. Ndang tama endehononku pamujionku di Debataku, o ndang tama hasonongku denggan basana pangoluan. Pujionku ma Jahowa marhite sonda dohot tulila, o pakeonku dohot Arbab mambahen sangap di Tuhan i. Haleluya, pujionku Tuhan, pasangaponku goarna i. Tung saluhut angka uninguningan naeng pakeonku baen pujian na uli. O pakeonku ma sarune rap dohot ogung mardongan odap. O rap dohot parhinaloan endehononku Tuhanta i. Tingki on, songon i do tong las ni rohanami. Jadi tangiangnami rupani. Ditambai Tuhan angka las ni roha di hamu. Boi annon berengonmuna paompumuna, sai saur matua ma hamu mangiring pahompu sahat tu na marnini tu na marnono. Suang songon i tu anaknami Oka dohot Naomi. Ya, inilah momen yang paling indah untuk kalian. Kiranya kalian menjadi keluarga yang saling setia, saling mencintai, selalu mengandalkan Tuhan, ya, menjadi berkat bagi banyak orang, dan keluarga kalian diberkati oleh Tuhan. Asa songon na nidok ni umpasa ma dohononnami. Jala na martua. Jadi sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Pasahatonnami ma annon songon anggaran sian Sihotang, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ditambai dongan. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Jongjong hami dison uda, amang uda, sian pengurus ni Si Raja Oloan, rap do dohot ketua-ketua marga, rap dohot angka penasehatnami, rap dohot angka borunami. Jadi mauliate ma di Tuhan, Selamat ma di kedua belah hasuhutan. Nunga mardalan dohot denggan ulaonta sadari on sahat tu nuaeng. Jadi di uda dohot nanguda, anggiat ma dilehon Tuhan hahipason dohot ganjang ni umur. Songon didok ni na tua-tua, tio aek ni sumur, ganjang aek di bondar. Sai dilehon ma Tuhanta ma di hamu ganjang ni umur dohot torop marpinompar. Di anak kami pengantin baru, selamat berbahagia untuk kalian berdua. Semoga keluarga kalian diberkati oleh Tuhan. Songon hata ni na tua-tua mandok, bintang na rumiris, ombun pe na sumorop. Tubu ma anak di hamu riris dohot boru pe torop. Hau ni gala-gala ma parjangkitan ni si Jakeus, tu dia pe hamu mangalangka, tongtong ma didongani Tuhan Jesus. Di aek simbulbulon i, huta sionompu, di hau do boruna i, boru lopian na uli, dung i tarmuda rambu i, suang na so halaosan i. Raja na sian Bakkara, raja ni bangso Batak i, raja na marsala i, mulak tu nampunasa i, poda dohot torana i. Digoar hita sude disi, di parlao ni Ompu Burju i, taingot ma rajanta i, di sude pambahenanna i. Iya, langsung si Raja Oloan. Amang raja na liat na lolo, on ma tarombo ni si Raja Oloan. Ho ma ida Siahaan, marga Sihotang ma ida paidua, na patoluhon ma i marga Bakkara, na paiopat ma ida Sinambela, marga Sihite ma ida pailima, Raja Manullang ma i siampudanna. Tubu ma sian na onom on, i ma na sian marga Sinambela, sada raja na hasangkian, i ma ompunta Sisingamangaraja. I ma raja na hasangkian, jala i do raja na tarbarita, na gabe sihophop, sihophop bangso, sihophop bangso da Indonesia. Anjaran do i taida, na songon on sionom pomparan, sisada lulu do sisada hata. Ai na tongtong do i marsada roha, ndang boi hape marsilate, sian amana pe sahat tu boruna. Horas, horas. Ni keluarga. Tu pengantin. Di sini kami datang dari Punguan yang diikutin bapak mamak ya, Sionom Hudon Kota Palembang dan sekitarnya. Kami mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Tuhanlah yang menemani kalian di mana pun kalian berada. Songon didok na tua-tua, dangka ni arirang, peak di tonga ni onan. Badanmuna na so jadi sirang, tondimuna marsigomgoman. Emma tutu. Giring-giring tu gosta-gosta, tu boras ni sikoru. Sai tibu ma hamu mangiring-iring, huhut mangompa-ompa anak dohot boru. Emma tutu. Amang parmusik nami. Uli, amang. Baen hamu ma jo lagu Pariban sian Jakarta i. Mauliate. Jadi do. tinggalmu di mana? Lilitan. Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Mariman dari kota Jakarta. Aku sangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Kuharap kau masih sendiri, untuk kujadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengar kudendangkan lagu ini. Kuharap suatu saat nanti cinta kita kan bersemi. Dengar tanda cinta suciku ini. Pasahat buat di parumaen nami. Satu tangan, sebanyak-banyaknya masukkan. Ya, untuk modal nanti apa? Di apa? Di Jakarta ya? Ah, coba parumaen jemput. Ah, sebanyak-banyaknya ya, masukkan ke sini. Ya. Satu tangan tapi jangan dua dong. Satu aja, satu aja. Satu aja. Ya. Ya. Ya, ya, satu, ya, satu. Satu. Tiga, coba parumaen. Ah, satu, ya, sebanyak-banyaknya. Ya, ya bisa, oke, masukkan. Tidak bisa dua kali. Ah, itulah modalnya nanti ya. Di hita na mardongan tubu pomparan ni ompunta si Raja Sihotang, si Raja Oloan, songon i nang di hamuna raja ni boru nami, bere ibebere, songon i nang parpadanan nami Raja Marbun. Naeng pungkaonta ma na pangkataion adat tu raja ni hulahulanta Raja Pandiangan, asa marlatampak ma hita di hundulanta, jala tongtong tapaihutihut jala tapahohom, asa mardalan ulaonta on di bagasan dame na sian tu Jakarta. Jadi songon adat na taulahon di Palembang on, amangboru, didokkon ma i marata sinamot. Nga uli, raja nami. Alai amangboru, itangkasi hami ma jolo dongan tubu nami na ro sian Jakarta, ate. Nga uli, raja nami. Di hamu dongan tubu nami, bona hasuhuton. Didokkon raja ni parboruonta, nunga ro inna nasida mandapothon hita, i ma sinamot ni borunta 40 juta. Nunga nilean nasida inna patujolo ni sinamot 35 juta. Naeng ro ma hami mandapothon hulahula nami Raja Pandiangan, laho pasahathon panggohi ni sinamot, asa baen damang ma musik na hombar tusi. Jadi songon i ma nang di hamu na hulahula nami Raja Pandiangan, on ma panggohi na gok i, raja nami, asa gok angka parsaulian, gok nang angka pansamotan. di loloan na pinarsangapan na di bagasan las ni roha. Tapuji ma Tuhanta marhite ianakkonta, borunami Naomi dohot helanami Oka, boi hita sadari on marlas ni roha. Ima tutu. Di hamu haha parhundulnami, tulang ni helanami. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi di hamu anggi parhundulnami raja i Raja Pandiangan. Dison tutu nunga hujalo hami i ma sebagian sinamot na nijalomu angginami parhundul. Jala i do tutu songon na nidokmu nangkin, hot pe jabu i, hot do i margulanggulang. Tung sian dia pe tutu bere i mangalap boru, tong do i boru ni tulang. Molo tutu di jabunami na gabe boru Manalu ma on borunta on, boru Manalu Toga Simamora. Molo tutu tu di na marulaon, molo hamu antong di jolo, hami ma di pudi. Jala molo tutu hami di jolo, hamu ma di pudi. Jadi las ma rohanami disi, songon nidok ni situatua ma dohononnami, balintang ma pagabe tu sumondolhon sitodoan. Arimu jala arinta ma gabe, tongtong ma hita diramoti Tuhan. Ima tutu. Pinantikhon hujur ma tutu topi ni topian, tusi ma dapot parsaulian. Ima tutu. On pe nga mangarade be hami, ro ma hamu. Jadi ni berenami ba, baen hamu amang musik i. Tutu na naeng mambahen ulos ma hami tu laenami dohot itonami. Unang lae bereng hamu ulos on, hami ma bereng lae, ito. Jadi na rohanami angka seseuan, anggo pasupasu i na sian Tuhan do. Holan simbol do on, ia hulahula, paparhitean ma rohami. Jadi na rohangku, songon dia pe nuaeng hami ulos on. Tung hami halushon pe do. Jadi songon pandok ni natuatua, lae, ito. Hau simartolu di tombak ni Pararan. Horas ma lae, dihaliangi angka pomparan. Emma tutu. Sonari ro ma hami, baen ma musik i, amang. Ulos pansamotan, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahat ompu ma tu ho lae Silasapan, pasahat ompu ma tu ho ito Pinaribot. Pangidoan tu Tuhan marhitehite ulos pansamotan. Anggiat ma i parsiparjala horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Anakki nunga gabe laengku, boruki nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasidik ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, tarahut ma holong na marsihaholongan, rap udur hita tu dolok tu toruan. Horas. Lopi ma, lopi, lopi. selaku Hela, selamat menempuh hidup yang baru. Mudah-mudahan Tuhan memberikan kesehatan yang baik, berkat yang banyak, dan cepat dapat pahompu kami. Ya, sebagai ibu rumah tangga yang baru, Nang, harus boru yang baik, harus sayang sama suami, sayang sama orang tua, sayang sama mertua. Dan begitu juga untuk semua saudara dari keluarga, kita keluarga Pandiangan, kamu harus hormat dan sayang, ya, Nang, ya. Mamak sedih dan gembira, tapi ya memang sudah jodoh kalian berdua sama Hela si Oka. Jadi Mamak terharu, sedih, dan sukacita. Selamat, Nang, selamat ya, Hela. Jadi membina rumah tangga yang baik, menjadi teladan bagi keluarga Amang Sihotang dan Eda. Jadi keluarga besar Sihotang dan keluarga besar kita Pandiangan. Jadi boru yang baik ya, Nang, sayang sama suami. Terus apa lagi? Ya, pokoknya saling menyayangi lah kalian berdua. Jadi rumah tangga yang bahagia. Mamak bahagia, Mamak senang kalau melihat kalian bahagia. Udahlah. Jadi manambai hata ni kakakhu dison. Parjolo mauliate tu Tuhanta, nang tu songon i lae dohot ito. Sonari Amang Hela, na manambai do ahu hata ni simatuam. Memang simatuam do ahu, alai udana, anggina do. Dison Hela, gomos tioponmu na tajalo sian gareja nangkiningan i. Jadi na roha, sai diberkati Tuhan. Jadi i do siingoton aha na didok ni pastor nangkin. Asa bahagia rumah tangga. Dan kau Inang, begitu juga. Sayangilah suamimu, tapi terlebih-lebih dahulu mertualah disayangi. Apapun ceritanya, kalau sayang kita sama mertua, suami pun kalah. Karena sudah ada ranking. Nah, dan begitu itulah Amang. Kalau baik sama mertua, boru si Noe pun kalah. Nggak bisa menang. Nah, itulah kuncinya. Kalau sayang kita sama orang tua, apapun yang terjadi dari Tuhan itu pun juga datang. Songon didok pandohan Batak, patik palimahon ingkon pasangap ulu, natoras asa martua. Itu penting kali, Amang Hela. Dan kau Inang, baiklah kalian, bahagialah kalian, tapegang kalianlah, kalungkanlah itu omongan pastor tadi, pasti bahagia. Jadi ini cerita, nggak usah panjang-panjang karena udah sore. Sekarang ada ulos. Ulos ini sebetulnya nggak bawa apa. Apa? Oh iya, itu. Nah, ini apa ini? Yang memberkati Amang Hela, Inang, Tuhan Yesus. Nah, jadi sebelum kuuloskan juga ini ulos Hela, kalau bisa Amang, kalau ada pesta Pandiangan, berangkat Amang bawa ulos ini. Nah, Pandiangan. Dan kau pun Inang, kalau ada pesta Tohang, datang kau ke sana. Berarti kan satu jalannya. Nah, jadi itu yang aku bilang, Inang. Diberkati Tuhan lah kalian, Inang. Ya, Tuhan lah memberkati. Bukan ulos ini. Bukan. Tuhan yang memberkati. Kita bersyukur kepada Tuhan karena apa yang kita rencanakan beberapa waktu yang lalu dan saat ini sudah kita laksanakan, itu semua karena penyertaan Tuhan. Jadi, apapun kalau kita bersandar kepada Dia, saya yakin dan kita semua yakin dan percaya, maka dapat kita lakukan dengan baik. Jadi, sekarang ini ada titik balik yang kalian alami. Tadinya kalian adalah gadis dan anak muda, tetapi sekarang sudah jadi orang tua. Banyak tantangan. Jadi, kalau orang bijak menyatakan, persoalan itu sekarang di hadapan kalian udah sebesar pulau-pulau yang ada di Sumatera ini. Itu harus kalian atasi sampai nanti masalah itu hanya sekitar rumah kalian. Artinya sudah tidak ada masalah. Jadi siap-siaplah. Bapak senang dan bersyukur karena tentu saja setiap orang tua sangat senang melihat anaknya bahagia. sangat-sangat bersyukur. Jadi, apa yang dikatakan budanya tadi, apa yang dikatakan pastor itu jadi dasar dari setiap pemikiran, setiap perbuatan. Dan itu menjadi dasar hidup kalian. Terima kasih. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Berkat-Nya seperti sungai, berkat-Nya seperti sungai, berkat-Nya seperti sungai di hatiku. Iya. Baca tanah. Tinggalhononmu ma boru, hami natuatuam on. Ai nunga ro be rongkapmi na tinodo ni rohami. Borhat ma ho, tiur balak hami. Manang di dia pe marhuta ho muse. Di tangiangku ma boru, hita mardomu hasian, ihuthononmu nama i helangku siadopanmi. Horas ma ho, uli ma nipimi. Dihophop tondingki, ditumpang Tuhan i. Tubu laklak dainang, tubu singkoru, tubu anak ho inang, tubu boru, asa marlu. Boru nami. Nunga, nunga be, nunga be. Angka iboto nami, togu hamu paramamuna tu ginjang. Sai hot ma ho di hatuaonmi, na dingkon haposoonmi tu ahu pangalaho.